Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со школехь доьшуш йолчу хенахь, ненан мотт олуш йолу предмет чӀогӀа хьоме яра сан. Кхийолу предметаш чӀогӀа слабый яра со. Оцу урокан цуьнца ларйора со. Дезара суна вайн нохчийн поэтийн, писателаша язйина йолу поэмаш, церан дийцарш. ЧӀогӀа дукха дезара суна уьш. Цундела сан дахарехь Цундела диц ца луш сайн дахарехь, сайн даг чохь ас лелийна долу Арби Мамакаевс язйина долу «Нохчийн лаьмнашкахь» олу долу поэми тӀера хьалхара дакъа дӀадоьшур ду-кх ас, АллахӀ волчу Дала пурба лахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къеначу лаьмнашций, ширачу хьаннашций дӀадевлларш хьехадеш, къамел дан йиш хилча. ЦӀий лайначу тӀулгаший, тӀом гиначу пепанаший ладоьгӀнарг велхавеш, хийла аз хазор дара. Кхолламо дай, дедай хӀетахь ца хьистина, вон хьоьгуш диканах цара дог ца диллина. Шайначул сов ницкъ болчо Ӏазапехь бахкийна, Ӏадато тилийна дай бӀаьрзе вайна хилла. Маситта шо хьалха Башлаьмнел лахарчу аьрцнашца хьаннашлахь бен санна юрт хилла. Цхьа акха Ӏуьллучу юьртана тӀебоьдуш, лаьхьанан лар санна ситтина некъ хилла. ХӀинца и ян а яц, йохийна я ягна, и-м суна хууш дац, баьрзнаш бен ца дисна. Цигахь кхин хезаш дац юьртахойн жӀаьлеш а, суьйренца кӀур а гац, я дийлац герзаш а. Цкъа кӀеззиг хан хьалха талла тхаьш даханчохь, хьалха юрт хиллачу меттиге тхо кхаьччахь, таллархочо сайна дийцинарг ца дицло. Ма хаззара ас хьуна доттагӀа и дӀаяздо. Дийцаро мукъамца лерг хьоьстур дацахь а, гӀийлачу узамца хилла сурт гойтур ду. ЛадогӀахь, дӀадийца, со говза яцахь а, вайн дайша лелийначо хьоьга ойла йойтур ю. Уьш нохчийн лаьмнашкахь баьхначийн гӀиллакхаш ду. Цара хьегна къай балий со гайта хьожур ю. Диканиг схьаэцар кхетаме лоруш ду. Вочунах хердалар вайн оьзда декхар ду. Стигалахь марха вай йоцуш, мела догӀа догӀур дац. Кийрахь бала вай боцуш, ши бӀаьрг а боьлхур бац. Халкъан илли тӀера. Дакъа. Аренаш аьрцанах кхеттачу асанца, аьхкенан хьаннаша боьра чохь хьулйина, хьаьрчина Ӏуьллучу ламаройн юьртахь мох. Суьйренца меллаша гӀаш дего боьллера. Малх лаххахь цӀийбелла, чаррал гуш бара. Суьйренца хьайилла юьртахь гӀар хезара. Цхьана лохча лаппагӀанийн кетӀахь шайн даггара къамел деш гӀайгӀаний ши къонах лаьттара. Шинний а тӀехь чо эш цӀахь бинчу машин ду. НеӀаран мачаш а, куйнаш а цхьаъ дара. ТӀехь беркъа велахь а, ши къонах товш вара. ДегӀана цхьаъ лоха, важа лекхо хетара. Лохчуьнан беллашах йоца топ кхозура. Цо буйнахь йилгӀанан шен даккхаж къуьйлура. Уллорчу утармех тесна дин лаьттара. Цо некъе кечбиний хууш берг еттара. Жимах верг астагӀа динна тӀе воьдура, тӀаккха а схьавогӀий, къамел дан хӀуттура. Хетарехь, ткъех шо бен кӀентан хир дацара. Куц долуш, оьзда дегӀ и хилар гуш дара. Бехк буьлла дацехьан, шахӀид со дӀавахарх, эли цо дог дийца, хьо бен сан вацара. Ган доьгӀнехь гур а ду, хабар а кхетар ду. Мацца а къастазах вай дойр дацара. Ца ваьлла велира со, со винчу юьртах а. Ца ваьлла волийца кху сарахь со хьох а. Сан даго къастийна оьзда йоӀ Селихьат. Ца ваьлла йитар а хетало лен сахьт. АслагӀа цхьа ши де дехарца декара, тешам бац со кхиъна олуш а хезара. Ткъа цара хӀун дуьйцу, хууш стаг вацара, амма уьш дог доьхна хиларна гуш дара. Мо болчу шен хьажа тӀехь луьста шад а къуьйлуш, Ӏаьржачу шаьлтан тӀехь шога куьг а латтош, хӀусамдас шен хьеше цунна дан гӀо доцуш, вашас чул шен веше дог лозуш дуьйцура. Ткъа некъе кечвелларг ладоьгӀуш хьоьжура, къа дийначу даг тӀехь дерг и хьанна хаьара. ЦӀена богуш хилла бос, хӀинца мах беллера. Хьаьрса мекх тӀехь балда цо церга лоьцура. Цхьалха стаг велахь а, шахӀид ву тешаме, лур велла велахь а, цуьнца дац кхераме. Аьлла стаг вийцина, и волчу воьссина, кӀант шарахь цӀахь санна, кху юьртахь ваьхнера. Луралла хьедарна гергарчех къастийнарг, Башхачу амало нахалахь вазвинарг. Берашца бер дара баккхийчу шен доттагӀа а, цу кӀентан къа дара важа ирсе вацахь а. ТӀевеанарг нахана атта стаг хетало, цхьалхачо гергарло доггаха леладо. АслагӀин дагах ах кху юьртахь юьсура, хӀинца цо шен динах доттагӀа винера. Ваша веш чу эцна шарахь ша ларвинчух, хӀинца сел цӀеххьана къастар и Ӏеткъара. Ткъа юьртахь, кху юьртахь дуьххьара езначух, ша валар тахний бен и ган ца тарлора. Ша винчу цӀийнан сурт дицделла дацахь а, кху юьртах вина юрт цунна таръеллера. Безамах воккхаве шен меттиг бацахь а, кху юьртахь езначо лаьцна и хиллера. ДӀатасса атта дац дуьххьара езна йоӀ, декъала хилла вац езначух хьегна воӀ. Шен юьхьах ца воха, собарем хир ву стаг. Ца къуьйлуш Ӏа цхьаьналг, амма дог и гуш дац. Селехьат ден-ненан и цхьаъ бен яцара. АслагӀас езна йоӀ шен бен ца лорура. Ткъа хӀинца маржа яӀ дӀасакъаста дезара. Дагера дог ду цхьаъ, цо орца лоьхура. ХӀинца вай цхьалха ду, леча шек ма яллахь. Хийла некъ тосур бу вай шиммо лаьмнашкахь, аьлла тӀехиира АслагӀа шен динна. Вайша дӀаюьгур ю Селехьат и ягӀахь. Къаьстира кӀант хӀинца шен ваша хиллачух, дӀавоьдуш ша динца бӀаьргех хи даьллачух. ХӀун дер ткъа АслагӀа? ШахӀида элира: висахь а со цхьалха, ца хилла вай хийра. Мерза хан яккхи вай, воьдучо элира: ШахӀид, хьан цӀен тӀехь сайн цӀахь санна со Ӏийра. Ткъа хӀинца, хӀинца вай къастанза ца довлу, кху метте со лоьхуш, ца кхаьчча ца бовлу. Къастал воцчу хенахь дех-ненах къаьстира со, марзбеллачу хенахь нийсархойх велира со. Мацах цкъа, ткъа маца тхох стаг вер тӀехтоьхна, чӀирна тхан ден керах стаг валар хиллера. Еха хан ялале тхан да а кхелхира, со кхиъна валале соьга чӀир хьайира. Ткъа тӀаккха бехк боцу со бале вуьйжира, сел жимачу сан коьрте мел гӀайгӀа кхечира. Дехаре юрт эхарх машар ца хилира, ас доьхуш кхойкхушшехь сан маршо дӀаяйра. Бехк боцу луралла сан кочахь дисира, сан лачкъо геннахь санна хьулвала дийзира. ХӀинца со дӀавоьду, хьанна тӀе воьду со? БӀаьргаш чохь бу бода, хууш вац хиндерг со. Борз санна хьаннашкахь лечкъаза сан дезар ду, цхьалха нах бу бухахь, уьш а со саннарш бу. Уьш цхьаберш паччахьо шайн цӀийнах къастийнарш, вайн нехан кхолламо дакъаза мел баьхнарш. Шайна хила йиш йоцчу ирсах дог диллинарш. Обарг цӀе кхолларо бу яртих къахкийнарш. Мела мох хьоькхура говран кхес ловзаеш, малх бузуш балура мархашлахь эга беш. Товханийн туьнкалгаш кӀура тийса йоьллера, юьртахой суьйренан гӀуллакхаш дан боьллера. Аьхкенан къевкъинчу стиглано хьаннашкахь довха тов хӀоттадо суьйренца лахешкахь. Шал шийла шовданаш цу юьртан йистошкахь, декаш ду моттало къамел деш бердашкахь. Эвла йистехь кегий нах шовдане гуллучохь, Ахтарган геннаш кӀел шен кӀудал хӀоттийна. Ша лаьтташ йоӀ яра, цӀехьа ца йолалуш. Хи йист дӀайоьхнера, бода тӀе болалуш. Кхул хьалха боданах сел чӀогӀа кхийрина, йоӀ хӀинца суьйренах кхералуш яцара. Къоначу цу дагна кхин кхерам, кхин гӀайгӀа, буьйсанан боданал инзаре хетара. Хи йисте богӀучу некъаца цу юьртах къаьстинчу беречух йоӀан бӀаьрг кхийтира. Хьоьгушший, хьоьжушший, лаьттачу мисканна цӀеххьана шен дегӀах цӀе ели моьттира. Геннара евзира кӀантана Селехьат. Хийла цо лардина йоӀ кхуза йогӀу сахьт. ТӀаьххьара дош ала ша йола аьллашехь, и воьхна воьссира цунна тӀе кхоччушшехь. Маршалла хаьттина, аслагӀа вистхилча, логе шад хӀоьттина, йоӀ сецна йиснера. Сан санна везна верг тховса дӀавоьдийла, шаьшшинна хуьлуш дерг хиъна и хиллера. Цо деха бӀаьргнегӀарш сих-сиха деттара, йогучу беснеш тӀе хин тӀадамаш оьгура. Къона дегӀ, оьзда дегӀ, гӀа санна дегара. Дог доьхна, дог эшна и миска лаьттара. ЙогӀур юй хуушшехь, ца яре дог даьхна, и хийла кхийрина, суьйре тӀееанера. Дан амал доццушшехь, ца гайта ша йоьхна, йоӀ кийрахь йилхина, дакъаза яьллера. Ӏолхазарш кӀорнешца баннашка гуллучу, акхарой кӀезашца Ӏуьргаш чу дулучу, наноша, доьзалаша гулбечу цу хенахь. Дас-къаста дезара деза шиъ кху сарахь. Ас лахара йоӀ шеца хьаннашка ехара, да-нана дӀатесна, еда и кхоьрура. Мел деха дийцарх, барт хуьлуш бацара. Шаьш вовшех къастарх кӀант тешаш вацара. Ас лаха, ас лаха, бохуш со хьехавеш, лур велла стаг ву и. Шун юьртахь сох бохуш, яцара хьо, Селихьат, хӀетахь а со вевзаш, хьайна безам бу бохуш, со тӀе а хьийзавеш. Селихьат, топ кхетта, сан ког а нийса бац, лур велла стаг ву со, соьца хьан ирс хир дац. Цу хенахь ас аьлча, йогӀур ю, хӀумма а дац. ХӀара гуьйре чекхъяьлча, хьоьга маре хьан дош дац. Со лечкъа меттиг санна, чӀирхошна карийча, валаза ца ваьлла шун юьртах со ваьлча, хьо ягӀахь дӀайогӀу, де хӀинца тӀекхаьчна. Соьца ян хьо кхоьру, йиллина хан кхаьчна. ХӀинццалц ахь соьга дийцинарг харц хилла, дехар до ас хьоьга кхул тӀаьхьа бакъ хилар. Нехан сох чӀир яллар цхьа бала хиллера, хьо еза яларх а бала хирг хиллера. И дешнаш олуш цо шен буйнаш хьабдира, хьаьвзинчу бӀагоро цуьнан бӀаьргаш а хьабдира. Ткъа и йоӀ, гӀийла йоӀ, бо санна хьоьжура, цо сарахь йилхина эшарш бакъ хиллера. Хеназий, ва къизий, Ӏожалла тӀе кхочий, ва диъний даанзий, дуьне хьо дуьсуш ду. Масаний воккханиг шел тӀаьхьа ван вуьсуш, жимачух дисина кӀайн маьлхан хьо дуьне. Масане воккханиг шел тӀаьхьа ван вуьсуш, жимачух дисина кӀайн маьлхан хьо дуьне. Лаьмнашкахь гуьйренаш Ӏа санна шийла ю, малделла де хиларх суьйренаш кхоллало. Ламаройн кӀайн кетарш гинчунна билгал ю, месал куй мачашший йоцуш ца вахало. Ӏаннаш чохь я ломан басешкахь Ӏохкучу, ярташкахь урамаш дан а дац, хьашт а дац. Масех юрт гуллучу базаран майданахь кӀиран чохь мел хилларг хазанза стаг висац. Рузбанан маьждиг а ду иштта нах гуллуш, дов дийцар даьллачийн машар беш кхел кхуллуш. Вон дика къастадо къаноша шарӀаца, церан дош Ӏалашдо суьпачара ларамца. Базарахь, маьждигехь делкъан мел хезнарг суьйранна дӀалуьстуш, пхьуьйгӀанаш хӀуьттура. Я сийлахь, я сийсаз ду аьлла сацийнарг, ламаройн дош хуьлий ярташка даьржара. АслагӀа вина юрт, ваьхна юрт, воьхна юрт, ламанца хьаннашлахь хьаьрчина Ӏуьллура. ТӀаьххьарчу деношкахь АслагӀин оза сурт цу юьртан йистехьа гинарш а хиллера. ПхьоьгӀанахь болчара дуьйцура цецбуьйлуш, цара йийнарг котам яц, цуьнан дас стаг вийна. Вийначун верасашна уллох тӀехвуьйлуш, эвхьаза мостагӀгара эхь ду и тайпанна. Цундела цхьаъ хилла ца Ӏара и лоьхуш, мисканна кӀело еш Ӏожалла лелара. Шена и хуушшехь, Делера гӀо доьхуш, кӀентех цхьаъ я шахӀид кхаччалца и Ӏара. Цкъа буса цу хьуьнхахь цхьалха дина терсара, буьйсанан семаллехь и генна хезара. Седарчий цу стигалахь наг-наггахь къегара, хьуьнхарчу ирзу тӀехь беш мукъам хезара. Хьуьнхара мукъам. Вай делча денлур дац, къанделча къонлур дац. Вай динчу наноша вай духа дийр дац. Маршонца ца биъна, безам вай мерза бац. Ша висча лахьти чохь и биънарг стаг ма вац. Маршоно хьегавеш, шен дахар гӀийла ду, чӀирхоша къехкавеш, кху хьуьнхахь шен бен бу. Ког биллал латта дац, ша теша йиш йолуш. КӀайн маьлхан хьо дуьне ша маца дуур техьа? Шен чевнех вирзина, АслагӀа гӀаьттинера, чӀирхошха къаьхкина, кхузахь и лечкъинера. Де даьлча, шиъ даьлча, бере ван везара, ша хӀитта а ца вогӀуш, Ӏериг хир вацара. Хенаш тӀе топ кхетча, боссира сай санна, кондаршкахь шарх аьлча, цец хьала эккхара и. Бер дижо ша йижча, къона нана санна, синмаршо ларийча, гӀелвелла тхевсира и. Уллорачу кондаршкахь цхьа гӀаларт дӀасахьайра, буьйсанан бодашкахь и герга текхара. Текхачо шен буйнахь кӀайн шаьлта юьхьура. Вижинарг цу тийналлехь и ца гуш Ӏуьллура. Ма гӀерта, ма гӀерта хьан, цунна герга вита хьан, набарх садаӀийта хьан. Къона пекъар ву иза, къоналлех ирс эцаза, шен паргӀато йовзаза. ЧӀирхоша витина, маьрша стаг шех хилла, селехьат ялийна, ирс долуш ша хилла. ГӀан-набарш гуш шена, Ӏуьллура и вицвелла, цӀеххьана гӀар хезна, дийзира бӀаьрг белла. ЧӀирхочун шаьлта ло санна кӀай лестира. Бехк боцчун некхах цо и шаьлта йоьллира. АстагӀа, АслагӀа тӀулга тӀехь сеттира. Лехначу дегӀаха цӀий хьоста кхоьссира. Бераллин деларца цо балдаш хьадийра. БӀаьргаш чохь неканца дуьне а хьаьвзира. Турпалчу некха тӀехь кӀайн маьӀан Мукъа гора шен накха ойуш цо ший а куьг гӀортийра турпалчу некха тӀехь. КӀайн маьӀна мукъа гора шен накха ойуш цо ший а куьг гӀортийра. Ша динчух воккхавеш и вийнарг вацара, макхвелла вегавеш и воьхна лаьттара. АслагӀа хьан синна гечдойла вайн Дала, сайн декхар ийци ас, къинтӀера хьо вала. КъинтӀера ваьлла со, меллаша хазийра валарчу вирзинчо. Сан дас хьан да вер а, ахь хӀинца со вер а. ШарӀан кхел ю иза, хийла дегӀ Ӏовжийна. Воха ма воха хьо, кӀант, соьга ладогӀа, хӀинца леш валу со, хьо сихха дӀагӀолахь. Кху метте стаг кхача мегаш ву хье ца луш. Цо лазо там бу хьо, цунна гарх ларлолахь. Мухха а юьртана кхузахь дерг хаийта, дог лозуш волчуьнга сан дегӀ дӀадахьийта. Кхин лен ницкъ бацара, дӀасахьайра АслагӀа, юха а вуьйжира тӀулга тӀе аркъала. ЛадоьгӀна, дог доьгӀна, чӀирхо хьулвелира. ЛадоьгӀна, дог доьхна, чӀирхо хьулвелира. Валарчу вирзина воьжнарг а Ӏуьллура. Хийлаза и саннарг дайна хьуна эшшара, ца гучуха и хилларг меллаша техкара. Лаьмнашкахь дерг гайта латийна чиркх санна, можа бутт стигалара лаьтта тӀе хьоьжура. Юххехьа говрийн хур, бергийн гӀар таръелла, АслагӀин дин дена тӀебеана терсира. Цу хенахь ирзу тӀе ши бере кхечира. Говрашкара воьссина, и шиъ тӀехьадира. Кхийтира, вуьйхира, дан амал дацара. Хьун еккъош инзаре йоӀе мохь белира. Гинчунна лан хала цигахь сурт хӀоьттира, АслагӀас тӀаьххьара гӀийла бӀаьрг биллира. Ва ШахӀид, Селехьат, цо ши цӀе яьккхира. ТӀаккха кхин ца делла, бӀаьргаш а хьабдира. Ва ШахӀид, Селехьат, цо ши цӀе яьккхира. ТӀаккха кхин ца делла, бӀаьргаш а хьабдира. Селехьат, Селехьат, хьан мохь ма шийла бу. Ахь дан а хӀун дисна, хьо хьанна тӀегӀур ю. Да-нана, хьан ваша, хьан везар Ӏуьллуш ву. Яхаран ирсан некъ кхузахь хьан хедаш бу. ТӀекхетта хьаьрчира АслагӀин дегӀах йоӀ. Ӏожаллин ницкъ хир бац вай къасто, АслагӀа. ХӀун де ас, вай ший а дийна хьо вийначо, со хьоьца дӀайогӀу кхел ярх кхоьллинчо. АслагӀин хан тӀера тапча схьаяьккхина, Цо шена йожийра бӀаьстиг тӀе хӀоъ тоьхна. Безаммий, къоналлий цхьа босса дӀадайра. Ирзу тӀехь ши дакъа ул-уллохь Ӏуьллура. Маржа яӀ, шахӀид хьо, воьхна ткъа бехк а бац. Хьайн дагца чӀагӀлолахь, и шиъ кхин гӀоттур дац. Ӏадаттой, Ӏаламой хьан бан а аьтту бац. Бакъонан малх кхетталц хьан нехан ирс хир дац. Ша хӀун дер ца хууш, йиш йоьхна шахӀид Ӏеш. Декъаза и буьйса юкъал тӀехъелира. АслагӀас сатуьйсуш, варе ладийгӀина, бере а цу хенахь царна тӀекхечира. Делкъехь схьакхаьччахь, бохамах воккхаверг хиллачу бохамна тӀаьхьа тӀекхаьчнера. Юьрта шаьш дӀакхаьчча, тезетан дахина верг кхузахь дерг юьртана хаийта вахара. Цу хьаннийн кӀоргешкахь меца борз угӀура, юкъачу хотешкахь акхарой цӀийзара. Сел ирча, сел йоьхна инзаре и буьйса кху нохчийн лаьмнашкахь дуьххьара яцара. Паччахьан Ӏадатан дӀаяхна зама, сан халкъан цӀий мийла зама. ХӀара дуьне даанзий, ирсан де ганзий, масане къона дегӀ ахь лаьттах доьллина. Къахьегна сан дайша бала а лайна, амма Ӏа дӀадаьлчи бӀаьсте тӀейогӀу. Боданехь хийла вон хиллехь а дайна, буьйса борз тӀехъяьлча Ӏуьйре тӀейогӀу. Дешархо, дийцина ели со кхуззахь. Дуьххьара яздина ас хӀара деха. Со хилларш дийцарна бехке а ма велахь, хьайгарчу маршонан пусар а делахь. Со хилларш дийцарна бехке ма велахь, хьайгарчу маршонан пусар а делахь.